Ita hatene foho Ramelau nia aas? No illa hira maka iha Indonézia? No nasaun sira ne'ebé hola parte ba ASEAN, ita hatene hira? No rai-fuik maran hira maka iha Austrália? Hatene ka lae? Entaun, ha'u bá ajuda ita. Ho ita-nia telemóvel Timor Telecom, tama grátis ba emi.wikipedia.org no buka hatene resposta hotu-hotu. Grátis loos. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun. Ah, aqui estás tu. Deskulpa, deskulpa, maun Luís. Sempre atrasada, pá. Di'ak lai, maun Luís. Nusá? Já cá está. Pois. Sejam muito bem-vindos ao programa Sabor a Timor. Benvindu, maluk sira, ba programa dala ida tan, Sabor a Timor. Vamos ao mercado ver o que é que temos e vamos fazer umas compras para preparar umas receitas deliciosas. Sim. Vamos? Maibé, antes de ita bá, maluk sira, ha'u la hatene se imi hatene, maibé maun Luís, chef Luís, nia manán prémiu ida iha semana kotuk iha Xina, nia manán nia livru Sabores da Lusofonia, manán prémiu ida hanesan kuziña internasionál, nia mak manán. Por isso, maun Luís, obrigado, parabéns, parabéns. Obrigado. Obrigado. Agora ita bele bá ona. Vamos ao mercado. E temos então as nossas compras feitas. Sim. Vamos para a cozinha? Sim, vamos? Mai ami hotu. Ita bá dapur. Vamos para a cozinha. Acabamos de chegar então do mercado e vamos lá fazer então as nossas receitas. Sim, prepara reseita dala ida tan ba maluk sira iha uma. Sim, hoje vamos fazer então o nosso sumo de banana. Sim, parece bem. E tamarindo? Sukaer. Tamarindo. É. Vai ser esta a nossa receita de welcome drink. Sim. Muito simples. Duas bananas, sim, é suficiente. Maun Luís bele pasa hudi para ha'u. Sim. Boa. Hanesan ne'e para ita adianta. Duas bananas. Tem que estar bem maduras, está bem? Sim, sim, se lae ne'e ita koko depois ladún di'ak. Sim. Aqui dentro, colocar. Está bem madura essa? Não temos de trocar. Ah, mais ou menos. Mais ou menos. Nada tão, nada tão. Não há nada como provar e perceber se está madura ou não, não é? Sim, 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 lógico. Tá, nessa, é, lá. Sim, aceitável. Então, um tamarindo, que já nós dissolvemos cá, que vem normalmente na pastazinha que se compra no supermercado, foi o que nós fizemos. E vamos colocar aqui então o que dissolvemos, o tamarindo. Eu aproveito e ajudo aqui a limpar. Sim, obrigada, maun Luís. Ótimo. Não precisa ki'ikoan demais, tanba ba, não é preciso nem muito pequeno, nem depressa, não é? Sim, é o pé. Ne'ebá tanba besik. É melhor a faca. Estou habituado a usar a faca já para este tipo de coisas. Sim. Ok. Muito bem. Sim. Só limpar um pouquinho as mãos. Sim. Este sumo é mesmo muito simples. E a grande questão deste sumo é que é cremoso, mas ao mesmo tempo tem um toque ácido. Sim, sim. E que é importante neste caso por causa da banana, senão a banana ficava oxidada, não é? É, sim, ne'e loos. Ou seja, ita uza tamarindu, não é? Sukaer para bele hanesan, tanba hudi ne'e nia hanesan kompaktu, ne'e. Entaun ita uza sukaer para bele ko'e uitoan, hanesan ne'e halo hanesan ekilíbriu ida di'ak. Exatamente. Para adoçar, utilizamos, como sempre, mel. Sim, bani-been. Bani-been ida-ne'e, se la sala, mai husi Viqueque, por isu, ne'e, maluk sira iha Viqueque ke haree ita, kumprimentus ba Cumprimentos para Viqueque. Podes-me passar uma colher, por favor? Sim. Ne'e. Só um pouquinho de gelo, se não quiserem o gelo, não precisam de colocar. Sim. Mas ohin komu tempu manas loos, la sente ke, ne'e, ita presiza jelu uitoan, não é? A maior parte das vezes aqui está mesmo quente, por isso é necessário utilizar o gelo. Não é preciso colocar muito, é só mesmo para refrescar um pouquinho. Está ótimo. Agora bee uitoan. Cobrir o sumo todo com água. Sim, ita haree hanesan kór, hanesan kastañu uitoan tanba tamarindu, não é? Tanba sukaer. Depois hudi mak halo hanesan sumu ne'e sai hanesan kompaktu. Hanesan mak halo gostu. Então. Essa banana tem um bocado de caroço. Sim. Então. Triturar um pouquinho mais para ficar bem cremoso e bem Sim, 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 triturado. Porque esta banana também é um pouquinho mais rija do que a banana mandar, por exemplo, É, exato. Por isso é que é importante hudi ida-ne'e, hudi kulit mean, tenke tasak didi'ak para la ita sente hanesan nia sabór midar uitoan, né? Exatamente. Está ótimo. Sim. Agora é só colocar nos nossos copos. Gelo? Jelu uitoan tan, favór. Ita haree Bem sabór ne'e fresco. Oinsá. Tanba sukaer, sumu sukaer ne'e, normalmente ita koko tiha ona, ne'e? Agora kahur ho hudi maka hanesan novidade ida boot. Um aspecto super cremoso. Sim, ne'e loos. Vamos então para o nosso sumo. Ok. Agora tempu atu koko. Tempu atu koko. Ne'e mak ha'u gosta. Sim. Muito bem. E esta é a nossa sugestão. É o nosso welcome drink com banana e tamarindo. Duas bananas, um tamarindo, um pouquinho de mel, água e gelo é suficiente para uma bebida deliciosa. Sim, fácil. Sim? Sim. Nossa. Ok. Cheers. Muito bom. Hudi pas. Acabámos então de fazer o nosso sumo. Sim, sumu gostu loos. Sim, está muito bom. Sim. Vamos então começar nos nossos pratos, mas a minha ideia é fazer um gelado de maracujá. E como o gelado demora imenso tempo, se calhar vamos fazer antes o gelado e depois então fazemos o prato principal. Pode ser? Ok, sim. Sim? Então, gelado. É porque o gelado normalmente demora 12 horas no congelador, nós também não vamos ter tempo aqui, mas pelo menos ficam com uma ideia de que é melhor quando fizerem o gelado fazerem antes o prato principal. Sim, ne'e loos. Então, o que é que precisamos para este gelado? Precisamos de dois pacotes de natas. É? Sim, então, natas. Foti jeleira. Temos na geleira. Uma lata de leite condensado. Oi, temos a foti ona. E oito maracujás. Sendo que vamos utilizar sete para fazer o gelado mesmo e depois vamos deixar um para decorar. Pode ser? Sim, ok. Muito bem. Ha'u toma konta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sim. E o Luís bele toma konta natas. Sim, eu bato as natas. Sim. E tu cortas o maracujá. Sim. Arrumar aqui a casa. Pois é. Ok. Sim, obrigada. Muito bem. Receita ne'e imi haree ke simples de'it, iha de'it ingrediente tolu de'it, por isso Sim, muito fácil. Fácil logo. Pronto. E Sesbeim ida ha'u tau ne'e, oke? Tau lata ida tomak. Esta é a parte mais difícil, que é bater. Se tiver uma batedeira em casa, utilize a batedeira. Sin. Sei lá, buka mane ida para bele. Buka mane. Não buka mane para bater as natas. Ok. Agora, maracujá tau iha laran, ok? Leite condensado, tau maracujá. E nesta receita, mais uma vez, como em alguma receita que já apresentámos, não vamos utilizar mais açúcar ou qualquer adoçante, uma vez que o leite condensado já é muito doce. Sin, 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 ne'e loos. Tenke hatene ekilibra buat midar sira, ne'e? Kestaun liuliu tanba saúde, ok? Liuliu maluk sira ke sofre diabetes, por ezemplu, entaun tenke kuidadu uitoan ho masin-midar, entaun sempre diminui, ok? Os maracujás cheiram otimamente bem. Maracujá mós, por ezemplu, bele uza para atu tempera mós na'an mós kapás. E peixe? É, ikan hotu. Adoro, adoro temperar o peixe com maracujá. Nós no peixe colocamos sempre um ácido, não é? Colocamos ou limão ou algo que seja ácido. Sim. No sabor que nós utilizamos, por exemplo, o tamarindo. Sim, sim, sim. Por causa do ácido. É. E utilizar o maracujá fica um sabor ótimo, fica a acidez necessária. É, exatamente. Tanba buat sin, sin, não é? Ne'e buat ida ke ajuda para mós para tempera na'an ka ikan. I entaun, buat imi, buat hotu ke iha sabór sin, imi bele troka bá-mai, la iha problema, não é? Em vez de uza sempre tamarindo. Não está di'ak, maun Luís? Já estou cansado. Ne'e buat ida importante mós, la'ós de'it han di'ak, maibé mós ezersísiu. Por isso. Também a cozinha é necessário estar em boa forma física. Sin, ne'e loos, exatamente. Imi haree katak ami na'in-rua ne'e forma kapás loos, ne'e tanba te'in barak. Esse exercício é mais fácil que este. Sin, mas ne'e, ezersísiu hotu-hotu importante, não é? Maun Luís maka keixa demais, tanba nia la gosta baku. Halo forsa demais, mas nia tenke halo hotu. Ok, ha'u-nia maracujá sira hotu, ha'u tau tiha ona hamutuk ho leite kondensadu, agora hamoos tanba ne'e. Ok. Prontu. Eu consigo sentir aqui o cheirinho do maracujá. É, não, morin loos. Prontu, agora ita kahur de'it, ita kahur hamutuk. E vamos acabar mesmo a tempo. É. Eu vou acabar de bater estas natas, porque estas natas também não precisam estar super, super batidas. Sin. Entaun, haree ke ema na'in-rua kuandu te'in hamutuk ne'e buat hotu lalais. Ida halo ida, ida halo seluk, la kleur, ita loke matan, prontu tiha ona. Está com uma cor ótima, não está? Sin, ficou kór, amarelo do maracujá. É. Haree ke Timor ne'e iha ingredientes kapás, morin, oioin. Entaun, ita tenke hatene uza duni ita-nia ingredientes, promove. Temos que valorizar também, não é? Exatamente, essa parte é muito importante. Promove, valoriza. É valorizar aquilo que nós temos cá, que tem muito mais qualidade do que a grande maioria das coisas que vem de fora, não é? Sin, ne'e loos. I buat ida ke Timor tenke, hanesan, sente kontente tanba ingredientes hanesan biolójiku ke iha rai-liur ne'e ema selu karu para mate, ita bá merkadu, ita sosa buat hotu biolójiku ke mai husi munisípiu sira. Entaun, hanesan buat ida ke ita tenke, ita nu'udar timoroan tenke kontente tanba ita-nia nasaun bele fó produtu biolójiku hanesan ne'e ba ema hotu-hotu i presu la karu. Entaun, ne'e ita tenke kontente ho ita-nia produtu. Ha'u-nia loos prontu ona, maun Luís. Já pronto? Maun Luís ne'e kuaze, kuaze. Vamos mexer um pouquinho mais. Sin. Maun Luís, hanesan ne'e bá diretamente ba ospitál, tanba nia liman atu to'o. Não, eu almocei arroz. Ah, entaun prontu. Ita iha forsa sufisiente. Prontu. Ida-ne'e prontu ona, ha'u foti de'it fatin ida para atu tau ita-nia sobremeza. Já está cremosa, já estão cremosas as natas. Não precisam de bater muitas natas, basta assim cremoso para utilizar para o gelado. Prontu. Vamos então misturar. Ok. Imi konsege imajina rezultadu ne'e oinsá? Gostu loos. Queres misturar com isto? Bele, bele, tanba kanudu ne'e ki'ikoan. Sim. Ok. Prontu, ida-ne'e. Hakarak ha'u ajuda? Fantástica. Prontu. Mana sai. É? Maun Luís bele halo buat hotu. La presiza ha'u. Seguras a taça para o gelado, então. Prontu, ha'u kaer, prontu. Como podem ver, começa-se a notar que é um creme espesso, não é? Sim, sim, sim. Agora imajina kuandu tau iha jeleira, halo nia hanesan nia toos uitoan, halo hanesan jeladu ida, ó. Imajina de'it. Não, vamos provar. Sim, sim, sim. Ok, está. Quase, quase. Exato. Bem, podes arrumar, por favor? Sim. Eu acabo aqui de envolver. Imi haree hanesan reseita ida ke fasil, la'ós ami mak halo lalais. Tanba fasil duni, não é? Iha de'it ingrediente tolu, kahur hanesan ne'e, depois tau de'it iha fatin ida, tau iha jeleira, não é? Tanba la'ós maun Luís xefe, maibé la'ós kestaun de xefe, ne'e kestaun ke ema hotu-hotu bele halo. Sim, sim, não é? Sim. Toda a gente pode fazer este gelado em casa. Sim. E podem variar também na questão dos ingredientes. Sim, sim, sim. Em vez de tau maracujá, bele tau ai-fuan seluk. E é só colocar agora aqui dentro. Exato. Que aspecto fantástico. Ai. Ba ha'u han kedas agora, la presiza. La, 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 la. Tenke hein. Hanesan labarik, eh? Não, kona-ba hanesan buat sobremeza sira-ne'e, ha'u sente ita hotu-hotu labarik uitoan, né? Sim, é verdade. Todos somos um pouquinho crianças quando falamos de sobremesa. Agora é só mexer um pouquinho. É. Ok. Haree? Fasil loos. Agora tau iha jeleira lai. Sim. Ok. Bem, está ótimo assim. Bem. Está ótimo. Sim. Ok. Adiciona. Esta sobremesa demora então cerca de 12 horas no congelador. Se quiserem fazer para o dia seguinte, é melhor fazer no dia anterior, não é? Sim, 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 né? E então, enquanto está o gelado no congelador, vamos começar a fazer o nosso prato principal. Sim. Pode ser? Bele, bele. Sim. Vamos então fazer o nosso prato principal. Sim. Hoje vamos fazer umas asinhas. Sim. Sim. Manuliras. Com kinur, mais uma vez a cor amarela que tanto identifica a cozinha cá na Ásia. Vamos colocar um pouquinho de gengibre, ai-manas, não é? Sempre. Óbvio, não é? Lizasu uitoan. Muito bem, um pouquinho de sal e pimenta e creio que é suficiente. Fazer um molho e vamos fazer então ao género asiático, em vez de picar tudo, vamos triturar. É, exatamente. Halo pasta ida. Vamos misturar depois então e colocar no forno. Sim? Sim. Acompanhamento, podemos acompanhar, por exemplo, com uma salada de papaia verde, uma coisa bem fresca, bem à Timor-Leste, temperar com um pouquinho de tamarindo, e vamos deixar de conversas e fazer? Sim, tanba iha buat barak atu ko'a, por isso. Muito bem, então vamos começar pelas asas. Ok. Tu, eu pedia que cortasses a pontinha das asas, que não vamos utilizar. É, sim? Exato. E eu vou começar a fazer o molho. Ok, sim? Bele. Boa. Com isto é bem mais fácil, não é? Sim, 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 sim. Descascar um pouquinho de kinur. É. Manuliras ne'e normalmente iha uma ne'e kostuma sona, maibé iha opsaun seluk ne'e bele tau iha fornu, não é? Ke hanesan ne'e, depois com ho pasta, ai, deskulpa, pasta ke ami sei prepara. Ne'e buat ida ke di'ak, saborozu i kompara ho sona ne'e saudavel liu, não é? Muito mais saudável, não tem comparação possível sequer. É, i entaun hanesan ami halo reseita hanesan ne'e para imi mós iha uma bele prepara hahán ke saudavel liu ba família tomak. Ok? Nós queremos é pessoas saudáveis, não é? Sim, e comer bem. Exatamente. E nós estamos aqui também para poder dar algumas ideias de que forma é que as pessoas podem comer um pouquinho mais saudável, não é? Sim, tanba bainhira ema saudavel, família saudavel, to'o ikus, nasaun? Nação forte. Forte é saudável. É um lema de Timor-Leste, não é? Sim, tenke ser, ita tenke loroloron luta ba ida-ne'e. Ou seja, ita-nia luta ohin loron ne'e ba ida-ne'e, ba sosiedade ida ke saudavel, iha la'ós de'it kona-ba saúde, maibé saudavel iha área oioin, não é? Gengibre, ajuda ba alho. Podes colocar aqui alho dentro. Ok. Só cortar grosseiramente. Sim. Como veem, começa logo a ficar uma conjunção de cores super, super interessante. Uma malagueta. Se mete ingredientes barak loos, kór oioin, entaun ita tenke hatene aproveita, hasai partidu husi ita-nia ingrediente lokál. Soja doce. Sim, exatamente. Sutate midar. Ne'e ita sosa iha supermerkadu sira oioin, sim. Sim. E um pouquinho de açúcar, sal e pimenta. Pronto, então. pouquinho mais. Este açúcar ajuda àquela parte caramelizada que nós vemos na carne. É também derivado desta parte do açúcar que se coloca aqui na Ásia. Mas entaun uitoan de'it, depois maka imi bele retifika, koko, depois bele tau tan, karik haree ke seidauk masin sufisiente. Maibé labele masin demais. Sim. Tá? Tenke kuidadu. E um pouquinho de pimenta preta. Pimenta, exato. A gordura, falta-nos a gordura, que vai ser óleo de coco. Mina nuu. Muito bem. Ida-ne'e mós uza mina nuu para, imajina, iha hanesan kanek ruma mós tau. Maun Luis hatene ida-ne'e, entaun mina nuu ne'e iha nia benefísiu ne'e oioin. Entaun, às vezes, kuandu iha kanek ruma iha Utiliza-se para várias coisas. Exatamente. Sim, sim, sim. Por isso, né? Essa é uma das coisas que eu tenho aprendido imenso cá, é a utilização dos ingredientes também como algo medicinal, não é? É, exatamente. Depois mós ba, liuliu ba feto sira para tau iha fuuk, para fuuk hanesan moris naruk, moris kapás, hanesan nabilan, por isso iha objetivu oioin. Tá. Tudo limpinho. Sim. Vamos então fazer a nossa pasta. Sim. Enkuantu ida-ne'e, ou seja, pasta ne'e para atu tempera manu-liras, ok? Enkuantu ida-ne'e, ha'u sente ke se bele adianta buat seluk tan, ha'u sente ke pasta, para atu akompaña salada, bele ko'a ai-dila, komesa adianta ona. Sim, ko'a ai-dila. Podes começar a descascar a papaya verde. Eu vou colocar um pouquinho de água aqui. Com licença. Sim, força. Para ajudar a triturar melhor. Só um pouquinho. Ai-dila ne'e, ai-dila hanesan ne'e matak ne'e, maluk sira iha uma ne'e hatene ona, toman tiha ona, bainhira halo raba-raba mós. Sim. Uza ai-dila hanesan ne'e. La'ós novidade, mas Que cor fantástica! Começa logo o kinur. Foi uma das grandes descobertas a nível de ingredientes que eu fiz cá. É. Já está. Ótimo. Super rápido, super fácil de fazer. Virar. E agora que tenho a gordura nas mãos. Oh. Agora tenke uza forsa uitoan, maun Luís. Forsa, forsa. Vou utilizar aqui o pano para me ajudar. É, sim. Já está. Pronto. O importante é arranjar uma solução, não é? Sim, sim, sim. Ne'e loos. La'ós de'it iha dapur maka ita tenke buka solusaun, ita-nia moris, iha servisu fatin, iha sempre solusaun ba buat hotu. Ita mak tenke hanesan arranja maneira para atu ultrapasa, não é? Problema sira hanesan ne'e. Ne'e la'ós de'it iha dapur, iha ita-nia moris loroloron. Ita tenke iha atitude hanesan ne'e, pozitivu i tenke hetan sempre solusaun, tanba iha sempre solusaun. Temos o nosso frango com a marinada. Ok. Vamos só mexer um bocadinho. Tuir loos ne'e bele kahur ho liman, maun Luís. Maun Luís mak lakohi halo nia liman fo'er, mas Ela estava ocupada, por isso é que eu não pedi para ser ela a mexer o frango. É, maun Luís gosta de ha'u mak kahur ho liman, mas nia lakohi. Mas agora nia mak atu kahur. Vamos então colocar nesta taça de vidro para levar ao forno. Sim. Merek buat ida ke fasil, lalais atu halo. I buat ida ke to'o ikus ne'e, nia rezultadu finál, ema hotu-hotu gosta. Um pouquinho de molho por cima. Adianta tiha ona parte ida-ne'e, para depois ita bele kontinua ita-nia reseita. Está pronto. Estão prontas então as nossas asinhas para ir ao forno. Cerca de 40 minutos é suficiente, numa temperatura de 170 graus, para cozer lentamente e ao mesmo tempo conseguimos uma crostazinha, algo muito crocante por fora. Haree ke buat ida ke fasil, fasil. 170 graus, forno. Tá. As asinhas estão no forno. Vamos então continuar com a nossa salada, que é o acompanhamento, certo? Sim, exato. Muito bem. Adianta tiha ona. Vou começar a cortar aqui a papaya. Bele, maun Luís, enkuantu ha'u hamoos fila fali parte ida-ne'e. Imi haree ke te'in ne'e la presiza sai obrigasaun ida ke todan, Ita bele hanesan te'in. I buat ida ke ha'u, maun Luis, ami gosta, ami gosta mós rona múzika enkuantu ami te'in, não é? Sin. Sin, entaun ne'e buat ida ke di'ak para ita hanesan halo ezersísiu uitoan book an, não é? Dansa uitoan, hanesan ne'e, ita book an, depois Eu posso confessar uma coisa, é que a Gina gosta imenso de cantar. E eu detesto cantar. Eu gosto de ouvir música, mas não gosto de cantar. Pois, entaun ha'u kanta, maun Luis dansa de'it. Vamos então começar aqui a laminar a nossa papaya. Sin, enkuantu ida-ne'e, toranja, não é? A toranja, sim. Prontu, toranja komu boot demais i para labele kleur demais, entaun ami hamoos tiha ona, maibé ha'u sei ko'a hanesan fatia-fatia, ok? Para tau hamutuk ho ita-nia salada. Ok. Cortar muito finamente a papaya. Sin, tenke hanesan mija hanesan ne'e para tanba seidauk tasak. Entaun ita tenke ko'a ki'ikoan, ki'ikoan para labele nia sabór forte demais. Depois Exatamente. ita la konsege han. E também pela textura, não é? Porque ela, como ainda não está madura, está muito rija e depois é mais difícil de comer. Sin. Saida maka às vezes timoroan sira halo ne'e, hanesan tau nia kahur ho masin uitoan, depois maka habit, hanesan ne'e para hasai nia sabór ida, O sabor acre. Sin, sin, sin. Ok. Seidauk tasak ne'e maneira ida hotu. Depois sira halo, por ezemplu, budu, bele mós halo budu ho ai-dila hanesan ne'e. Eu não costumo fazer nada disso, mas gosto de cortar muito finamente. Pois. Por causa de ter uma textura mais interessante. Se que hanesan maneira oin-oin atu kaer ingrediente ida-ne'e konforme, não é? Claro. Às vezes iha rai ida prepara ingrediente hanesan ne'e, iha rai seluk prepara maneira seluk. É como as receitas de família também, não é? É, exato. Koko ida-ne'e, talvez sin. Talvez? Ladún, por acaso ladún. Ha'u dehan sin. Maun Luis bele koko. Bele koko. Haree ke ha'u la bosok. Só um bocadinho. Sin, sin. Uitoan, sira-ne'e uitoan. Mida, né, entaun? Mida, lógico. É? Di'ak. Entaun, Eu, quando estou a trabalhar no restaurante, não posso comer enquanto cozinho. Não, não. Aqui, como estamos em família, Sin. posso fazer tudo, não é? Pois, lae, ne'e por acaso ha'u la hatene. Tanba ita haree programa sira ke bainhira te'in, chef sira han, koko, afinál, realidade loos ladún hanesan ne'e. Não, não se pode, pode-se provar, mas sempre com higiene e com a questão da colher, ser só uma para provar. Sin, sin, sin. Não pode ser depois para mexer a comida novamente, esse tipo de preocupações é importante. É, sin, ne'e loos. Estamos a falar de saúde, não é? Klaru, klaru, ne'e loos. Depois ita atu serve, hahán ba ema, ita tenke preokupasaun ida-ne'e. Ne'e ita tenke sempre tau ita-nia ulun. Se ita gosta ema serve ita di'ak, ita tenke serve uluk ema di'ak, não é? Exatamente. Tanba saida mak ita fó, ita simu fila fali. Ita ko'alia hanesan liafuan jerál, ne'e karma. Esta salada, uma coisa que eu gosto é o facto de ser muito fresca mesmo, porque também leva a salsa, não é? Sim, sim. Leva a toranja. Sim, normalmente a salada de papaya verde não leva toranja, mas eu gosto do toque da toranja. Sim, sim. Depois ita mós tenke hanesan toman koko ingredientes ke loroloron ita la nunka uza, mas ita tenke koko para hatene se di'ak ka lae, ne'e, não? Exatamente. Nia junsaun ne'e di'ak ka lae, gostu ka lae. Toranja é suficiente também, não é necessário colocar mais. Pronto. Uma perfeita conjugação. Ne'e, ita tau buat ida, maun Luís tau buat seluk, ita ikus, festa de sabores. Festa de sabores, festa de cores, de texturas. Sim. Podes então colocar a salsa. Ok. Ai. Só cortar grosseiramente, está bem? Sim, sim. Não é preciso cortar muito. Só passar aqui, né? Não cortem assim rápido em casa, senão ficam sem dedos. Sim, sim. La presiza moe se ko'a neineik kompara ho Chef Luís. Tanba ha'u mós ko'a neineik, ne'e ha'u-nia ritmu. Corta na mesma, não é? Exato. Corta. Cada um com o seu ritmo. É, exato. Ne'e mós para ami hatudu ke te'in hamutuk ho xefe ida la presiza ta'uk. Oke? Exatamente. Tanba nia, antes de to'o xefe mós nia hanesan, ne'e? Ita hanesan iha uma laran. Claro, eu próprio também cortei muitas vezes os dedos quando estava na escola, antes de conseguir cortar com esta rapidez. Pois, exato. Tudo tem que ser ho treinu, não é? Exatamente. Bainhira ita treinu maka'as, ita sei to'o pontu ida ke lakohi ita-nia liman, lakohi ema nia liman, não é? Exato. Tudo seguro. Um pouquinho, vamos colocar um pouquinho mais de salsa, que eu adoro a parte da salsa. Os tomates não precisam de ser muito maduros. Vamos puxar aqui, ao pé de nós. Está mais perto, é mais simples. Sim. Está só assim. Pronto, pronto. Ao contrário. E grosseiramente. Se presiza kota, maibé ha'u kona ne'e. Não, não é necessário. Não é? Vamos colocar aí os amendoins. Um toque de amendoim. Sim. Lá está, mais uma vez estamos aqui a brincar com as texturas. O amendoim tem uma textura muito crocante. Pronto, tenke hamoos uluk para labele mós kahur oioin. Pasa isso, né? Esta também é uma receita muito simples de fazer, não é? Sim, sim. Depois bele troka, la presiza ingrediente sira hanesan ne'e de'it, lae. Bele konforme imi-nia, imi bele muda ba ingrediente sira seluk. Ne'e, tanba iha dapur ne'e ita tenke hanesan barani atu halo buat seluk, atu muda, atu loroloron la'ós de'it sempre halo, sempre hanesan, sempre hanesan, ne'e? To'o pontu ida ke ita sente hanesan. O importante é arriscar, é testar, não é? Exatamente. Serem criativos, darem asa à imaginação. É, ne'e loos. Tomate. Por ezemplu, ha'u dezenvolve ha'u-nia kriatividade mós bainhira ha'u te'in, não é? Depois kuandu haree programa sira de kulinária, entaun ne'e buat ida mós serve de influénsia ba ita, para ita mós bele halo kria ita-nia pratu rasik, ita-nia reseita rasik, não é? Exatamente. Malagueta, que não pode faltar, não é? Claro. Sumo de limão, um pouquinho. Imi haree salada ida-ne'e hanesan riku loos, tanba iha testura oioin, não é? Ita iha amendoim, não é? Fó rai, buat ida kauk-kauk, depois iha tomate, ho nia sumu hanesan sin uitoan, depois iha toranja, ke midar uitoan, imi haree ke buat ida ke variadu loos. Só mais um pouquinho. Vamos utilizar então o tamarindo. Este tamarindo, como eu já expliquei agora há bocadinho quando estivemos a fazer o sumo, é um tamarindo que nós compramos no mercado, que vem a pastazinha, não é? É. E nós já dissolvemos aqui em água. O ácido aqui do tempero desta salada é o sumo de lima. Sim, e o tamarindo. O tamarindo. Sim. Colherzinha, que eu adoro tamarindo, adoro o sabor do tamarindo. Sim, ha'u gosta sumu tamarindo. Sal. Assim. Exato. Não é preciso pôr muito, depois nós, se quisermos, retificamos os temperos. E agora é mexer, não estás a fazer nada, pois não? Podes mexer tu. Sorte, sorte. Pronto, ita kahur didi'ak. Maibé ha'u dehan buat ida kahur ne'e buat ida importante, ita tenke uza ita-nia liman. Tanba se ita te'in, se la uza ita-nia liman, entaun ita la te'in. Ne'e, deskulpa maluk sira, maibé se la uza liman atu kahur, ne'e. Por isso, ba mana sira, bainhira sei pinta liman-kukun, pasiénsia, mas tenke tau liman para atu te'in. Um pouquinho de gordura. Ok. Óleo de coco. Tá ótimo. Ha'u kahur de'it maibé ha'u komesa sente hanesan di'ak ne'e, nia sabór. Tanba iha ingredientes oioin. Vai então ficar com um aspecto fantástico, né? Vai ficar super agradável. Sente ke di'ak ona? Sim. Luís. Vou provar. Um pouquinho de todos os ingredientes. Sim. Falta buat ruma. Picante, não é? Pois. Um pouquinho mais de sal. É? Pronto. Ha'u tau de'it uitoan tanba hanesan ne'e. Di'ak liu falta, depois ita aumenta do que ita tau barak, depois... E depois já não pode fazer nada, não é? Sai. Um pouquinho de sal apenas. Pronto. Ótimo. Sim. Essa. Depois bainhira ita kahur ho liman mós, ita depende de ingrediente que ita uza, tenke hanesan kahur ho delikadeza, ok? O carinho com que nós tratamos os alimentos e os ingredientes. Tanba ha'u fiar ke bainhira ita te'in ho domin, domin ne'e sei pasa iha hahán ba ema sira bele koko, ok? Exatamente. Não é? Sim, sim, sim. Ok. Está perfeito. Sim. Temos então a nossa salada pronta. Sim. Salada de papaya verde com toranja, um pouquinho de tomate, um pouco de salsa, uma conjugação perfeita de sabores. Vamos então aguardar, faltam cerca de 15, 20 minutinhos para as asinhas estarem prontas. Vamos esperar então. Já está então o nosso frango pronto. Sim. Só limpar as mãos. Bele hasai. Pode tirar, por favor, Gina? Eu tiro aqui um pedacinho. Ok. Vamos empratar aqui. Ok, cuidado, mana. Pode ser? Oi. Sim, sim, sim. Esta colher foi de provar. Vamos retirar aí outra colher, por favor. Muito bem. Vamos então agora fazer o empratamento. Uma coisa também muito simples, porque na verdade a qualidade está na comida que nós já preparámos. Sim, é lógico. Vamos então colocar uma coisa simples. Essa salada está com um excelente aspecto, não está? Sim. A parte da crocância, este festival de cores que temos aqui. Sim, é lógico. Um pouquinho de salada. Aqui. Maun Luís ne'e tenke deside. Xefe sira ne'e, sira-nia jeitu hanesan ne'e ke la komprende. Xefe komplika sempre, não é? Bikan loos ona. Sim. Só um pouquinho mais. É. Sim, tau barak hanesan ne'e para ita han di'ak. Os olhos também comem, como nós já falámos muitas vezes. Exato. E vamos então colocar aqui. Ai, cuidado, maun Luís. Bainhira foti. Não há problema, eu fico com isto. Ok. Manu Liris ne'e. Ita bele dehan ke manu Liris sira hanesan ne'e ita bele semo to'o lalehan, tanba gostu loos. Colocar mais uma. Prontu, ida tan. Ai, kapás loos. Está ótimo. Só limpar aqui as mãos. Sim. Vamos colocar só um pouquinho de malagueta picada. Sim. E um pouquinho, um raminho de salsa. Pode ser esta vermelha, bem vermelhinha. É. E fó rai mós uitoan? Sim, um pouquinho no topo. É. Para acentuar mais a crocância. Ótimo. Um pouquinho de vermelho aqui. Uma coisa simples, sem complicar muito. Sim. Hanesan ita pinta ita-nia bikan. Exatamente. Pinta bikan. Pinta bikan ho kór oioin. Uma salsa. Ui, agora anin husi kotu ne'e. Fresku. Fresku loos ita-nia kotu. Sim. Só uma malagueta aqui em cima. Sim. Atu tau hanesan kór kapás. Tanba ita-nia bikan verde, entaun mean ne'e halo nabilan tan. Kapás. E aqui está. Está pronto. Esta é então a nossa sugestão de prato principal. Estamos a falar de umas asinhas de frango que foram assadas no forno, com uns temperos muito asiáticos, com esta fantástica cor kinur e uma salada de papaya verde, com toranja, um crocante de amendoim. Tomate hotu. Espero que gostem. E esta é a nossa sugestão. Muito obrigado. Bom apetite. O gelado já está pronto, não é? Vamos então empratar o gelado. Sim. Podes trazer, por favor? Sim. Ok. Não se esqueçam que em casa são 12 horas, mais ou menos, para a congelação do gelado. Sim. Nós aqui fazemos magia. Sim, sim, sim. Imi mak la hatene, mas uma taçazinha. Ami halo. Ok. Não vamos inventar muito, vamos só colocar umas bolas aqui. Sim. Tá, né? Muito bem. Hanesan ita bele ko'a maracujá ida, não é? Pode ser, sim. A decoração. Decoração. Podes cortar aqui, por favor. Ui, agora anin boot. Super cremoso. Ok. Prontu, tiha nia sorin, depois bele tau. Tem bom aspecto, não tem? Aspetu de'it. Nós vamos provar. Sin. Ai, gostu loos. Sim. Agora vamos colocar maracujá, um pouquinho de maracujá. Sin. Maracujá fresco. Sin. Tau husi leten para hanesan nia sumu iha tan, não é? Sim. E uma florzinha só. Sin, ai-funan. Está feito. É, simples loos, haree. Ne'e ita-nia matan han uluk. E então, esta nossa sugestão de sobremesa, gelado de maracujá, com o maracujá fantástico, estamos no tempo do maracujá. Sin, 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 claro. Muito simples, três ingredientes e basta criatividade. Vou provar. Posso? Sin, bele, bele, faz favor. Se di'ak, ha'u lori hotu. Se la di'ak, ha'u husik. Muito bom. Muito bom, super cremoso. Esta é a nossa sugestão. Falta de provar, não é? Sin, sin, sin. Se ha'u koko, haree didi'ak ne'e oinsá, bele. E então, queremos despedir-nos convosco de mais um programa Sabor a Timor. Espero que tenham gostado. Eu e a Gina preparámos hoje uma refeição que eu acho que foi muito interessante, super simples de fazer. E espero por vós até ao próximo Sabor a Timor. Maluk sira, ami espera katak imi gosta reseita sira hanesan ne'e i depois ita hein malu iha semana kotuk, ok? Dah. Obrigado. Ida-ne'e mak José. Uluk nia moris la di'ak, tanba nia internet la di'ak. Nia labele upload imajen ba Facebook ka WhatsApp ho kolega sira, ka haree vídeo kómiku iha YouTube. Nia sente mesak no baruk. Mas agora, iha buat foun no buat hotu muda ba José. Ksolok ho grátis. Happy! Kampaña foun husi Timor Telecom. Agora José, José nia kolega sira no ema hotu-hotu iha Timor-Leste bele aproveita internet, xamada no SMS entre TT grátis. Ksolok ho grátis. Happy ho Timor Telecom. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun.